これで私もネイティブキャンパー。今話題のオンライン英会話ネイティブキャンプを利用して皆さんと一緒に英語を勉強していきたいと思います、はい、それでは早速先生呼んでみましょう。テディ。 Good evening, everyone. Welcome to Native Camp. How are you doing? I'm fine. Great. I'm Teacher Teddy. Let's learn some English together. What is today's lesson? Today, we'll have a word association game. はい、本日は連想ゲームをやりたいと思います。あるものの特徴を言うので皆さんは何を指しているか英語でお答えください、はい、それではテディ、プリーズスタート。 Okay, let's start the game. The first clue is it's found at home. 行きましょう。家の中のもの言ってみましょう。英語でシュポシュポ。トイレのもの。スポンスポンスポンもうなんていうかわかんないです。あれ海外でなんていうか。プランジャ。 No. なんじゃ。言いなさい。はい。どうぞ。ポット。そんなのが問題になるか。 No. シャワー？シャワー。そんなのダメ。Almost there. No. もう一つで近いってことですよ。近いの？シャワーが。第二ヒントもらいましょう。ネクストヒント。シャワーヘッド。No. 次ネクストヒント聞いてから。Okay. The next clue is it can help you relax. はい。多分バスルーム。そんな全体的なの。Almost there. No. 決めれるぞ。バスルームよ。もうほら近いところまで来たんだね。近い、そんなあの辺よ。多分おそらく。今いけるよ。ルールをなくしてバス？バス。それが正解かもしれない。Bath is correct. 入る方ね。入る方。はい。バス。The answer is bath. Now let's practice together. Please repeat after me twice. Bath. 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 Very good. Everyone did a great job today. Thank you. Bye. Bye bye.